Ok, nos tur ta riba mesun liña di ku nos ke nos outodeterminashon, nos mes por disidí komo pueblo kiko nos ke, kiko ta bon pa nos kulturalmente, edukashonalmente, riba tur tereno. Dus nos saliendo for di punto di bista ei, nos kada un tin nos mes bataya, no? Pero esun ku ami ta representando James aki ta pa bai bèk riba e lista di pais sin propio gobernashon, pasobra nos no tin bos i voto, ni maske nos tur isla uni, nos no tin bos i voto den Hulanda, den Reino, pa bisa. Dus kiko ta pasa? Nos ke djis bai bèk riba e lista ei di pais sin propio gobernashon. Dikon? Pasobra nos a wòrdu kitá for di e lista. Anto, dus kiko ta pasa awor aki? Kiko ku sosodé den bes ku Hulanda tuma desishon e no tin un obligashon di duna un komishon un relato di kiko ta pasando, ku el a hasi pa e isla na United Nations, pasobra ta esei pa esei Hulanda den pasado a firma p'e, pa ora ku ta take care e konstantemente e por duna kuenta i rason, no, mas esaki pa isla, esaki m'a tene kuenta kuné. Pero kiko ta pasa ora nan mes a kita nos riba e lista? Awor aki nan por hasi i deshasí ku nos sin ku nos tin bos ni por bisa nada. Dus esei nos ta bringando p'e. Nos no ta bringando p'e pa bira nada otro ku tuma bo responsabilidat, duna nos chèns pa nos mes di nos islanan aki kulturalmente, edukashonalmente, tur kos ta manera ku ta konvení nos isla. Anto bo tin ku sostené nos. Bo no por imponé nos kosnan ku no ta kuadra ku nos kultura, edukashon i tur sobrá kos.